Da chi'n ymuno ni rwan yng nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer rownd derfynol yr adran ganolradd ar stondio'r rhif 1 o Ike Francis yr holl ffordd o Loegr, Llŷr Evans ar 2, Emlyn Jones o Gorwen ar 3, ar 4 mae Cameron Hamer o Gwmelan, ar 5 Joe Price y bachgen lleol, a wedyn Dyfan Jones o Geredigion ar 6, a mae'r un ma'n hedfan allan o'r corlan yma ar hyn o bryd. Mae hon yn gystadleuaeth eithriadol o safonol, ac wrth gwrs mae'n golygu, mae dyma yw'r llwyddiant gan y sioe fawr. 20 mlynedd a mwy o fuddsoddi yng nghanolfan Gneifio Meirion ac yn y bobl ifanc sydd yn dod i fyny tro ar ôl tro i herio ei gilydd ar y llwyfan yma'n golygu bod y safon yn eithriadol o dda ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd o ran cyflymdra mae'n edrych yn debyg bod i rhwng Emlyn Jones, y bachgen o ardal Corwen, a'r pumed allan gyda fo yn barod mynd i anion ar un ar hyn o bryd. Yn ei gweld Ike Francis ar 4 yn fanne, dac o fo'r bachgen lleol Cameron Hamer, Cwmelan, fe o'na fo am oen arall, cyflym iawn gyda fo ar hyn o bryd, ac wrth gwrs yn daclus iawn hefyd. Joe Price wedyn wrth i ochr o yn rhagori hefyd, yn gorffan oen arall lawr a fo gyda'r oen yna pedwerydd. Mae o mewn i'r gorlan ar gyfer i 5 ar hyn o bryd. Mae'n edrych yn wastad iawn ar hyd y rhes ar hyn o bryd o ran cystadlu, ond mae'r rhagoriaeth yn mynd i Emlyn Jones a Cameron Hamer, a falle Joe Price, rhwng nhw mae ar hyn o bryd. A mae pethau'n cyflymu gan Emlyn Jones ar y stondin rhif 3, ond ar 6, da ni'n cael golwg sydyn ar y bachgen o Geredigion o fan hyn, Dyfan a Fernac, yn cael hwyl dda iawn ar ei lawr a fo. Unwaith eto Emlyn Jones mewn i'r gorlan na, yn edrych yn gartrefol iawn, dim byd yn ei boeni o, mae o'n slick dros ben, swn i'n dweud 1-2 tair lawr y bolnag, wedi ddod cychwyn ar y goes gyntaf na, ac yn agor yr holl ffordd rownd i'r cefn. Dyma chi grefftwr wrth ei waith, ac mae'n amlwg bod y tymor yma wedi talu ar ei ganfed iddo fo, wedi cneifio defed ar hyd y tymor, ar hyd yr had, yn siŵr, a dyma'r uchafbwynt iddo fo. Wneith o ddim perfformio ar lwyfan mwy na hyn, swn i ddim yn meddwl. Dyma ni Emlyn Jones, rhagorol, sbiwch pa mor gyflym mae'n gwneud ystodiau hirion ar rownd y cefn, dros yr ysgwyn ar rwan, daclus 1-2 tair, i daclus o dan y gesel na wedyn, agor i fyny rwan, stodiau hirion wy'r holl ffordd lawr y goes na, rhagorol ganddo fo, ond wyddech chi fe, mae Cameron hefyd yn cyflymu, Cameron Hamer ar y stodiau hirion wrth i ochr o, ond Emlyn Jones i mewn ar gyfer i 7fed oen, mae'na 7, cofiach yn y gorlan y tro yma, yn ysach na 6, felly mae'r her wedi cynyddu a mae'r cyflymdra wedi cynyddu hefyd. Da ni ar 5 munud a hanner ar hyn o bryd, mae'n eithriadol. Oedd Emlyn Jones wedi rhoi'r oen cyntaf i lawr ar 52 eiliadau. Di wedi arafu fawr iawn ers hynny. Fo sy'n edrych yn debyg o ennill yr handpiece gan Lister, y 60 pint na gan y noddwyr hefyd, sef Agri Advisor, ond pwy a wyr a di wedi bod yn ddigon taclus wrth gwrs ar 5 o fan hyn rwan. Mae Joe Price yn cael hwyl arni, stodiau hirion gyda fo ar hyn o bryd, ond boes bach, Emlyn Jones ar 3 wedi rhagori, a mae o'n denu sylw'r cyhoedd y fan hyn, ac mae'r gynulleidfa yn orlawn y fan hyn i wylio perfformiadau'r bechgyn yma. Emlyn Jones 1-2 tair, meddwl chi am y botwm goch na'n gael ni ben ar un o bryd, pwyso'r botwm, dyna fo, Emlyn Jones yn mynd â hi ar y benni gyda